Ansuf yes-went ɣer srid akini, anda wen-id-qeddmeɣ la revue de presse ṣṣebḥit n wass-akini, 5 octobre 2019, akka d-tettwalim, compétition, yewwi-d ɣef la conférence de presse-nni i d-yeḍran ass n lexmis. Aṭas n wayen yewwi-d en détail d acu akk i yellan, ladɣa ayen d-yenna usleɣmay Hubert Velud, akked ɣef wayen d-yeḍran i Ɣuraya, akked diɣen timlilit i d-iteddun ara yettwalɛaben ass n lḥedd gar la JSK akked, amek i s-qqaren, d Sṭif. Akka d-tettwalim, Velud, ɛla ḥsab compétition, teslam-d l'enregistrement, ɛla kulli ḥal, newwi-yawen-t-id. On doit recruter deux à trois grands joueurs, yehder-d ɣef la baisse de forme de l'équipe, le SS, un match à ne pas rater, Juma, je m'interroge sur la nature de sa blessure, Salhi n'est pas encore à 100% de son niveau. En plus de Juma, Bounoua non convoqué. Voilà. D wagi d-yewwi ɣef la JSK kan i d-nettawi, d-nettawi ɣef les équipes nniḍen, bien sûr. Yella wayen nniḍen dakini. D acu diɣen yewwi-d ɣef, amek i s-qqaren, Ɛibud Mellal s'excuse d'avoir cité Ḥanaci, akka d-tettwalim dakini. Voilà, d article nniḍen. D acu kan, ayen i d, peut-être, ayen yellan d amaynut, d ajdid, d lexbar-agi i d-yewwi compétition, ɛla ḥsab compétition, Mellal plaide pour la libération des quatre supporters arrêtés, ɛla ḥsab compétition, winat, amek i s-qqaren, Ɛibud Mellal akked l'avocat du club, Maître Meftaḥ, rzan ɛla ḥsab-nsen ɣer tribunal, u diɣen ruḥen ad walin Tizi Wezzu ɣef temsalt-agi-nni. Akken teẓram, il y a deux condamnés, il y a quatre condamnés à une année de prison, 6 cchur lḥebs leɛḍil, neɣ amek i qqaren, c'est-à-dire avec sursis. Donc, ata l'article i d-yewwi winat, selon une source autorisée, le président Mellal, Chérif Mellal, et l'avocat du club, Maître Meftah, ont plaidé pour que les quatre supporters arrêtés lors de la rencontre face au CRB ne soient pas emprisonnés. Amek ara d-yeḍru wayagi, ur neẓri ara. Donc, voilà, c'est un article qui n'est que, llan waḥed 15 supporters identifiés ɣef temsalt-agi-nni, ils seront bientôt entendus par la justice, ɛla ḥsab l'article-agi-nni i d-yewwi compétition, ameslay s tassagt-agi-nni. D acu i d-yewwi daɣen compétition, yenna-d, le cas Fiston, le cas de Fiston sera traité la semaine prochaine par la CRL, bac ad tefru temsalt-agi-nni, mɛad bac la JSK ad tessiweḍ ad recruter un autre joueur africain. Voilà. Donc, i d-yewwi l'essentiel. Lakin yeqqel-d ɣef wayen d-yenna Ɛibud, newwi-t-id ula d nekkni ɛla kulli ḥal leḥwayeǧ-agi-nni. Ayen yellan d amaynut nniɣ-awen-d wagi-nni, Mellal plaide pour la libération des quatre supporters arrêtés. Amek ayagi-nni, est-ce que ccreɛ ad yeḥbes dɣa ma yeṭleb Crif Mellal ayagi-nni? C'est difficile lorsque la procédure est lancée, c'est difficile de l'arrêter. U diɣen mačči d tamsalt yeɛnan kan la JSK, c'est une question d'ordre public. C'est difficile d'arrêter lḥaǧa-yagi-nni, amek ayagi-nni, ur neẓri ara. Donc, voilà, les autres informations, akka tettwalim, Benoît non convoqué, Benouh convoqué, les Canaries ad rzun ass-akini ɣer l'hôtel L'Hirondelle, azekka ara leɛben ɣef 5 n tmeddit contre l'ESS di Buluɣen. Ma d akini, dernier entraînement aujourd'hui au stade Premier Novembre de Tizi Ouzou. Tura, bon, wagi d ayen yeɛnan compétition, donc ad nwali Liberté d acu i d-yewwi, ladɣa Liberté yewwi-d ɣef la marche i d-yeḍran iḍelli, ama i Lezzayer, ama i tamiwin nniḍen n tmurt. Voilà. Voilà, d acu i d-yewwi deg waddal. Ad nwali les résultats du 5 octobre. Ur tettut ara kan belli ass-akini d 5 octobre. 5 octobre yesmektay-aɣ-id, nekk personnellement, yesmektay-iyi-d yiwen collègue-inu, Sid Ɛli Ben Macic, c'est un journaliste, ad t-yerḥem Rebbi, yettwanɣa ass n 11 neɣ 12, surfet-iyi, n Tubeṛ 88, gar wid yettwanɣan i teswiɛt-nni, asmi d-teḍra, asmi d-ffɣen lɣaci ar iberdan pour la première fois di Lezzayer tama nniḍen. Dakini, akka d-yewwi Velud oubliant la Coupe d'Afrique, voilà, et place au championnat. Donc, voilà, d wagi i d-yewwi, amek i s-qqaren, d-yewwi le Liberté. Tura kunwi ma tebɣam ad teddum yid-i, ad nruḥ ad nḥewwes ciṭuḥ. Ad nḥewwes ad kunwi ahat ma d Ɛin Ḥellu. Ad nruḥ, nniɣ-awen déjà abrid iɛeddan, ad naweḍ ar Ɛin Ḥellu. Voilà. Ahat. Voilà. Aya. Bismillah. Aya, nruḥ ma d Ɛin Ḥellu. Ad ken-nawi ma d Ɛin Ḥellu, deg ubrid akkenni, atan tura kan i d-tessali tafat. Tessali-d tafat di temdint n Tizi Wezzu. D acu kan, ad wen-iniɣ, ma yella twalam-d ṣubbeɣ akkagi, ṣubbeɣ la caméra akkagi, lmeɛna-s llan leɛbad ur bɣiɣ ara ad ten-id-ssikkiɣ les reportages. Donc, ma ṣubbeɣ akka, ça veut dire kerwaziɣ-d leɛbad, ur bɣiɣ ara ad ten-id-ssikkiɣ, parce que mulac, yezmer lḥal ad ten-iɣiḍ lḥal. Donc, ticki nruḥ ad nkerwazi lbeɛḍ-nneɣ, nexdem akka, nexdem akka, ma ticki qrib kan ad d-yaweḍ, ad nṣubb akkagi, fehmet belli il y a quelqu'un, ur nebɣi ara ad t-id-neṭṭef di la caméra, ad nruḥ akkagi. Aya, ma d Ɛin Lḥellu, ad ken-awiɣ abrid yettawin ɣer, amek i s-qqaren, ma d amek i qqaren, nruḥ ar l'arrêt n Yerǧawna, Yerǧawna, ad nawi abrid n la clinique Sqiḥi. Syenna ad nkemmel d asawen. Voilà. Voilà. Ata l'arrêt n Yerǧawna. Wagi l'arrêt n Yerǧawna. Dagi rekben, bac ad truḥem ɣer Ǧawna neɣ dagini ara trekbem. Voilà. Ma d abrid-nni yettawi la clinique Sqiḥi, syakini. Ad nawit abrid-akini, ad negzmet syakini. Nezmer ad nɛeddi syakini, nezmer ad nɛeddi ansa nniḍen. Ad nɛeddi abrid la clinique Sqiḥi. Abrid nniḍen, ad nɛeddi ansa nniḍen. Akini la clinique Sqiḥi, umbeɛd syenna ad neffeɣ ayama d Ɛin Ḥelluf. Ɛin Ḥelluf d amkan anda ttruḥun yilfan zik, ttessen aman dinna, ttruḥun leɛbad, ttemlilen-d dinna. Voilà. Donc, ad netbeɛ abrid akkenni, Budabi. Voilà. Nruḥ Budabi. Voilà. Dagi la DE, dagi tella la station. La station des fourgons. La station des fourgons. Voilà. station ttawin la. Voilà. Attan la clinique. Ṣṣbeḥ n kudam. Tagi la clinique Ṣbiḥi. Voilà. La mise en place. Voilà. Tagi la clinique Ṣbiḥi. Ur tt-issinen ara. La clinique Ṣbiḥi. Voilà. Établissement hospitalier spécialisé, clinique Ṣbiḥi. Voilà. Naweḍ arma d Ɛin Ḥellu. Dagi, qqaren-as Lalla Saɛida i s-qqaren i lǧameɛ-agi. Lǧameɛ Lalla Saɛida i s-qqaren. Umbeɛd dagi, bâtiment-agi ar zdat, wayna Faḍma n Sumer. Voilà, le lycée Faḍma n Sumer yettwassen. Voilà, wagi. Ma d dagi, la mosquée Lalla Saɛida. Atan tura yettali-d dagi yiwen n bâtiment d ameqqran. Di lǧameɛ neɣ timezduɣin n ṭrana. L'extension n lǧameɛ n Lalla Saɛida. Tala Uḥellu. Wid yeɣran peut-être Monsieur Mulud Ferɛun, Tizi Uzzu. Tzemrem ad twalim kan di lɛid. Voilà. Wagi d Monsieur Mulud Ferɛun. Voilà. Voilà, Monsieur Mulud Ferɛun. Nkemmel ɣer zdat. Ɛin Ḥelluf, ad tura dagi, mi ara neffeɣ dagi, neffeɣ ar Ɛin Ḥelluf. Lmeɛtaba ur nettaf ara aṭas n dagi. Dagi ttezzi-nneɣ. Bac ad nwali Ɛin Ḥelluf d wanda tessaweḍ. Tura qrib ad naweḍ la haute ville. Tagi teqqel la haute ville. La haute ville, ssuq-nni i lḥedd lmeɛna-s lɛinṣer, lɛinṣer n yilef. Lɛinṣer n yilef. Llan nniḍen qqaren-as tala n yilef, lakini Ɛin Lḥelwa. Ça grésille, je suis désolé. Ad kkseɣ yiwet tura, ça grésille tura. Yenna-ɣ-id waki d-yennan ça grésille. Est-ce que ça grésille tura? Xedmeɣ-d un message. Est-ce que ça grésille ou pas? C'est beaucoup mieux. Très bien. Merci, merci Salim, Salim Amaziɣ. Dina yid-neɣ. Ad n-croiser des gens, donc ad ṣubbeɣ la caméra, surfet-iyi. Bac akken pour, bac ma walan-aɣ-id ur cetkayen ara. Voilà. Attan Ɛin Lḥelluf tura. Atta tala Ɛin Lḥelluf. Voilà, ddut-d yid-neɣ. Ad nezger. Ad nezger, nruḥ ar Ɛin Lḥelluf. Voilà. Ɛin Lḥelluf. Tagi d Ɛin Lḥelluf. Atta xedmen-tt ɛla kulli ḥal, qeɛden-tt bien. Ɛin Ḥelluf. Ɛin Ḥelluf. Ma d lebɣi ad semmin Lɛinṣer n yilef. Lɛinṣer n yilef, atta Lɛinṣer n yilef. Voilà. Llan waman, zeddigit, normalement zeddigit. Puisqu'il n'y a pas, il y a rien qui dit belli hna. Niqal llan akka des choses bac ad qqimen lɛebd, taggara kksen-ten. Ur ẓriɣ acu ɣef ten-kksen. La rue Yeḥya Crif Yeḥya i s-qqaren i umkan-agi. Voilà. La rue-agi qqaren-as rue Yeḥya Crif. Yeḥya Crif Yeḥya. Voilà. Niqal xedmen des sièges dagini, yukren-ten, ya, ur diɣen ur nefhim ara acu i d-qelɛent tinna. Ah. Déjà qelɛent tigi. Ah. Amek i tent-id-qelɛen? Wi ixedmen lxedma-agi? Voilà, Ɛin Lḥelluf. Tagi d Ɛin Lḥelluf. Ah. Lɛinṣer n yilef. Qqaren-ak zik ttruḥun-d yilfan ar dakini. Ttruḥun-d yilfan ar dakini, ttuqamen. Donc, semman-as Ɛin Lḥelluf, axaṭer d ilfan i d-ittruḥun ttessen aman dakini zik. Voilà. Voilà. Voilà, akkagi. Voilà. Dinna, c'est l'Institut national spécialisé de la formation professionnelle. Akka i tettwalim, Imerzuqen Muḥend Arezqi, i s-qqaren. C'est un centre de formation professionnelle, c'est un institut. Dihin i d-tteffɣen, amek i sen-qqaren, les attachés d'administration. Les attachés d'administration, syin i d-tteffɣen. C'est comme un CFA. C'est un CFA, centre de formation spécialisé, la formation professionnelle, c'est un CFA. Voilà. Voilà, d wakini, neḥbes kan dakini. Wa ken-id, telḥamt yid-i. Voilà, da yi-d-twalim. Ah, je suis toujours en forme, hein. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-ken-id cwiya. Twalam-d Ɛin Lḥelluf, aql-aɣ i Ɛin Lḥelluf, atta. Atta Ɛin Lḥelluf. Nekki mačči d aḥelluf. Mačči d ilef. Lɛinṣer n yilef. Lɛinṣer n yilef i s-qqaren, ttruḥun-d yilfan ar dakini. Slan yis-i rewlen waqila. Ad wen-iniɣ kan, ad wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt imi d-tekkam yid-i. Ad wen-iniɣ bonne journée. Llan waman, tebɣam ad teswem, atan aman zeddigit, d icebḥanen, twalam? Allah ibarek. Voilà. Voilà. Xedmen sin inaten n waman. Voilà. Akka ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, mazal ad nuɣal ɣef kra n tlufa i tama-yakini, ad nuɣal abrid nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.